Malgre, kouma dir, mo leker inn brize ki Ronaldo inn fini deor, me nou bizin kontign lemision, nou bizin, kouma dir, kontign al demann bann dimoun kisannla zot panse pou gagn final. Malgre mo mood pa tro bon, me selman nou bizin fer li parski nou pena swa. Ou konpran? Tienbo, mo pe gagn call la. Alo? Program tanto kot sa? Wi, ale, ale, pas Save Mart, Save Mart. Pas Save Mart, nou pran bann zafer la, wi, program, ale, serye, ale. Wi, Campo, sorry mo deranz twa, mo ti pe atann pou gagn enn bon dipin, mo to fin. Enn ti kestion pou twa, kisannla to panse pou gagn Koup di Mond, Arzantinn oubien Lafrans? Larzantinn. Kifer Arzantinn? Pa gagn Lafrans. Ditou? Non. Kifer? Canal Plus. Ah, Canal Plus, tu aimes pas les Français. Ouais. Toi, tu es plus Showmax. Non, me Canal Plus bias. Ah, toi? Mwa, Arzantinn mem, parski mo fan United ek Ronaldo. Ronaldo fini aster. Me mwa kontan Messi la net aster. Ronaldo. Ale, Messi. Ronaldo, si to pe get sa. Siu! Kisannla to panse pou gagn Koup di Mond? Lafrans. Toi? Arzantinn. Ostan, ti cameraman? Toi? Lafrans. Toi? Lafrans. Qu'est-ce que tu supportes pour la Coupe du Monde ? Tu supportes l'Argentine ou bien tu supportes la France ? La France. Pourquoi la France ? Ben, parce que mo anvi. Enn zoli match, enn ti program serye. Amize, manze, bwar avek lekip Save Mart. Di Mond, kisannla to panse pou gagn, Lafrans oubien Arzantinn? Lafrans, man. Normal. Mbappé. Arzantinn. Arzantinn. Lafrans. Ay la, pa fini, ki zot pe fer? Hein? Zenes bizin zom dan lavi. Vini la. Fini beni zot, sa bann zanfan. La zot vinn zom, zot aret kasiet figir kouma Fifi. Kifer to panse Arzantinn pou gagne? Akoz Messi. Twa, kifer Lafrans? Akoz Kimpembe, mo dir mwa. Twa? Mbappé. Twa? Mbappé danze. Kisannla to panse pou gagn Koup di Mond, Arzantinn oubien Lafrans? Arzantinn. Kifer Arzantinn? Messi, da. Messi, fer sou. Non, Chabon li fer. Kisannla to panse pou gagn Koup di Mond, Lafrans oubien Arzantinn? Arzantinn. Arzantinn, sa ki li. Piski to pe atann, mo trouv enn ti kestion pou twa. Kisannla to panse pou gagn Koup di Mond, Arzantinn oubien Lafrans? Arzantinn. Kifer? Anfet, lekip mo siporte, ah. To swiv inpe Koup di Mond? Wi, mo swiv, mo swiv. Ale, pou final, kisannla to panse pou gagne, Arzantinn oubien Lafrans? Mo prefer Larzantinn gagne. Sinon, ki lekip to pe siporte? Brezil, Portigal, ki ete? Inpe tou. Inpe de tou? Wi. Wi, Morisien, me de tou lasos. Ale, salut, mersi. Salut. Kisannla to panse pou gagn final? Larzantinn. Twa, ki to ve dir, twa? Mwa, Kylian Mbappé, an form, Olivier Giroud, Griezmann, tousala. Savedir de bon kamarad, zot. Be fer kamarad dan kou, be, kan wi, bon kamarad. Kifer to ve dir Arzantinn, twa? Parski letan mo pe get Larzantinn, li pe monte, li pe met tou so bann gol. Depi koumansman, to swiv Arzantinn, sa kouma dir aster kan trouv Arzantinn, kouma dir, be, la, final aster Arzantinn la. Parski enn figir franse, twa. Non, pa enn figir franse, enn figir brezilien, be selman mo krwar Larzantinn la, li kapav, kouma dir, fer Koup di Mond la vinn enn zafer serye, mari taman. Twa, ki to ve dir, twa? Enn kote, mo ti a kontan ki Arzantinn gagn Koup di Mond akoz Messi. Wi. Messi, hein, bann, ti pe dir, enn vreman lezand, li, la. Si ti pou swazir ant Ronaldo ek Messi, to swazir? Mwa, kan mo ti tipti, mo ti bien kontan Messi. La, kan to gran, to gagn lespri, la, to dir Ronaldo pli bon. Sa mo ti anvi tande. Bien bon. Top. Mersi zot. Vwala, medam e mesie, nou ariv lafin sa lemision la. Ti enn mari gran plezir partaz inpe lexperyans Koup di Mond, demann zot bann kestion. Mersi tou dimoun ki'nn reponn ek nou finn pran fin sa lemision Tap Boul Tap Plin la. Nou espere lot Koup di Mond nou ankor kapav rekontign fer sa. Sinon, pa bliye, like, comment, share, subscribe ek an komanter, mete ki lekip ki pou gagne seswar pou lagran final Arzantinn kont Lafrans. E pa bliye, aste zot bann komision kot Save Mart. Ale, bye. Peace.